The Chinland Post a rak kan zohtu dawtu nu le pa nan cung kan i lawm. Atu hi Pu Lian Uk, MP Pu Lian Uk, anih hi 1990 ah Hakha in MP rak tlingmi si. Cu lawng si loin 1970 in 1989 tiang hi sini Bahutia tuti hika Laitlang biatak tein kum 19 chung a rak ṭuanmi si. Cu lawng si loin atu 2011 in 2016 tiang CNF chairman chungah rak telmi a si. Cu lawng si loin atu hi CNF i Central Committee ah rian a ṭuan cuahmahmi si i anih hi hlanlio kanmah Chin miphun ca siseh rian a rak ṭuannak kong he pehtlai in tawn biaruahnak kan rak neihnak caan si lai. Hi ti bantuk caan na kan pek caah kan i lawm tuk. A hmasa bik ah na konglam te tawite na van kan chim ta kho hnga maw? Sikimang ka lawm ngai. Keimah hi Aibur khua in Thangat chung Pu Hmun Nawl le Pi Zing Kawi nih hrinmi fapa pathum ah pakhat ka si. 1945 ah hin Mirang nih a khua khua khat ah pahnih lengmang in sianginn kaitermi ah Aibur khuami nih 1945 in tiang tangkhat in cawntermi ka si. I mah cu kan simi cu mah ti siang kan kai ning cu Mirang nih Chinram a lak tikah hin bawi chung hi nan uknak le nan bawi sinak kan in pawmpi hna ti an ti i nan bawi sinak hi kan in pawmpi hna caah nanmah nih vei nanmah phung le lam nanmah uk tawn ning tein nan uk hna lai tiah mah cu kan in ṭanpi hna lai tiah biakamnak an rak ngei Mirang le Lairam bawi pawl mu. I mah cun Mirang nih an ruah tikah bawi pawl hi bawi chung hi mi uktu an si caah cathiam an hau tiah an ti caah bawi chung pawl kha siang kainak by force in siang rak kaiter hna. Mah cun kanmah Zophei khuatlang hin Khuabung in Pu Za Uk, Khuabung bawi Kilkhar nau, Hriphi in Hriphi bawi Pu Tin Kham, cun Aibur in kanmah kan pa Pu Su Khawng mah cu an rak kai. Mah hna an kai dih cun a changtu ah kanmah khua hin Pu Phun Kham le Pu Mang Lung le Pu Hnon Hnon Tum Hakha an rak kaiter hna. Mah hna tang lian awn cun ka u pakhat hi le Phun Khan nau Thong Len an timi hi an rak kai. Ralpi voikhat a hung si mah cun siang an khar dih i mah tikah cun siang khan khar dih i siang kai um lo. Thong kha 45 kum ah ral vui Dutiya Kabasit vui hnih ralpi a dih tikah siang hun ṭhan. Siang hun ṭhan ṭhan cangka kha mah cu bawi bawi pawl cawntermi ahcun keimah le i phunkham nau U Hniang Mang kha Aibur khuami nih Leitak ah siang an kan kaiter. I kum khat an kan kaiter hnu ah Mirang independence an neih ca 1946 kum khan mah cu an ngawl i kanmah te kanmah tein kan kai ṭhan i keimah kha Aibur private sianginn tangli tiang ka cawng. Mah hnu cun Hriphi ah tangli tang ah ka cawng. I 1950 kum khat kum hnih hin Hakha Hakha tangruk in ka kai. I 1955 kum ah tanghra kan phi kan zapi te Hakha phimi vialte Kawlca saza kan rak ngei lo i Kawlca ah kan rak sung dih. Mah hnu cun keimah hi ve ah Tikir ah hin ve nangmah nih na kan saza na kan ṭuan piak ahcun tang sarih siang hi cozah na kan pek lai. Cucaah cun nangmah na um lo cun Tikir nih tang sarih sianginn hi kan hmu kho lai lo. Ca kan nak tang sarih nangmah in kan saza na kan ṭuan piak ahcun acozah nih kan sianginn hin kan lak piak lai. Tikir khua acozah tang sarih sianginn kan ngei lai tiah upa pahnih U Hre Luai le U Bual Hup an rak thlah hna i cia cucu keimah kha tanghra nolh ding ka si nain keimah pakhat Tikir siang siang saza ka ṭuan piak hna thawng in tang sarih an hmuh ahcun a miat tuk lo maw keimah tham cu siang cu ka kai kai ṭhan ti lai ti ka si ka sianginn ka chuak i tikir ah khan tang sarih saza private in ka ṭuan piak hna. Mah chungah cun ve accident ka rak si. Mah accident ka rak si hnu cun hak Falam siang Falam sin ah sin ka kai sin ka kai hnu cun May thla in sin ka ṭum i Aibur khua tang sarih sianginn ah saza ka ṭuan ṭhan. I mah hnu cun 50 le kum sarih a phanh tikah America i anthropology Laitlang ah tuṭen ah research a tuahmi Dr. F.K. Lehman kha a ra i Hakha siangbawi Reverend Johnson le a nupi sinah an a nupi han ra i Hakha siangbawi nu Johnson nupi nih Lian Uk tin ve ah Sunday school saza Hakha biakinn ah ka rak ṭuan pah lengmang ma ti a ka theih i America i cu bantuk i research tuahmi an tlung i ve holh let a leh piaktu dingah na na ṭuan piak kho hna lai maw tiah ka ti tikah ah ṭuan cu ka duh ngai sinain ve ah ka ṭuan khawh lai ti ka ruat lo ai ka ti. Sian kan au piak lai ka ti. Dr. Levin cu au i Dr. Levin nih ka si se ti ka khan na ṭuan kho lai ka ti. Hi ma te ka nu Hakha i ka nu pi chairman kha ka nu bantukin ka bochan mi si ama nih khin ah mah cu ruahnak ṭha si ko sia ka ti. Khualei zong ka tlung i a ṭha ko ka ti. Ma te ka cun Dr. Levin sinan ve holh le tin ka ṭuan i thongkhat zakua sawmnga kum riat tiang a sin ahcun ka ṭuan i mah hnu cun anmah Dr. Lehman te cu an kal i Dr. Lehman te nih United Christian High School ah khan sianginn an ka pehter i mah hnu cun United Christian High School cun high school final ka awng i mah high school final ka on hnu tikah cun Hakha in Pu Ral Hmung hi Cingya Wunci ṭuan lio si. A rian na ka pek ko lai tiah ka ti. Nangmah ca cun ve ah chaklei ah saza rian a um lo. Platform na kal duh sian na ṭuan ko lai a rak ka ti. I khakha ka pa sakhong le amah Pu Ral Hmung hi parliament an rak i cu i sawngmal kum ruk hrawng ah U Ral Hmung nih khan a rak tei. I mah tikah cun keimah hi keimah i a ka zuamcawhtu sakhong chungkhar si ti khin mah cu mah cun a ka tuah i ti khin ka rak ruah i ka ngaihchia ngai. I Paletwa cun kal Paletwa cun 50 le kum riat kum kua in ve ah 60 kum thum tiang middle school headmaster Glad May Middle State High School ah headmaster ka ṭuan in charge in mu. JT cu ka sinan ve ah headmaster rian kha an ka khinh ci mah caan lahkhah kha allowance an kan pek i mah cun mah ka cu ka 60 kum thum tiang ka ṭuan mah cu ka ṭuan chung vialte ka lahkhah kha Rangoon ah hin Chin Burma Trading Company ummi mah hna nih cun Kawlram chung i naki vialte an khawmh Switzerland an kuat. I mah hna sin Toyinto compound interest in ka tangka ka chiah i sawmnga le sawm 60 kum thum tiang ka ṭuan tikah cun 50 le kum kua 60 60 kum khat 60 kum hnih kum 60 kum thum si tikah cun mah ka lahkhah vialte kha mah trading Chin Trading Company ah cun ṭawin ṭawin an ka tuahpiak i mah ka cun ve ah ka khonmi tangka cun ve ah keimah zong university ka kai. Cu ka nau le zong khat ka nau zong ka zoh pah hna ka pa le nih ka nau zong zoh pah hna i university ahcun 60 kum thum in 60 kum thum 60 kum din ka kai i second year first year ka kai lio ahcun ve ah OB combination an ti history, logic, English, Burmese le logic kha ka ka la. I second year ka ong i second year ka on second oh, first year ka on tikah cun second year ahcun ve law ka la. I mah law som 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 68 kum ah 67 ah BA law ka ong. 60 le kum kua si tik 68 si tik khan LLB ka ong. I maka cun Mizoram in Falam kha MNF nih an lak caah mah khan an tlaihmi hna MNF nan bawm hna tiah an tlaihmi hna Paul U Ngun Hing le U Pek Thang fapa Thawng Lian ti bantuk Hramtlai ti bantuk Biaklar ti bantuk pawl vialte kha ka cun an mah cu mah bia cu le mah hlei cun Colonel Lieutenant Colonel Son Kha Pau hi ve Lairam hi independent kan lak lai tiah a ti Pakistan sin a bawmhnak a lai mah kha van chiat ah mian pa mah khan tlei i a hnu ahcun mah kha Kawlram cozah nih Senate ah palik pawl he nan kap tiah an ti amah khan tlei i mah cu India cozah nih Kawlram cozah sin amah khan vun pek i amah bia amah bia zong cu keimah nih ka leh sini ka ṭuan piak. Mah thawk cun sini kha ka thawk ka ṭuan pah lengmang i vei ah 70 kum ah si tikah cun taya tu bo taya lung cho sini kha an ka an ka pek i chief mah lio i chief court bo taya zung ah te hna Mandalay zong ah Rangoon zong ah sini kan lai kho. University ka kai ah hin tangriat tanghra hrawng ka cawn ah hin university kai ah cun vei ah hlan lio i kan u le Hill Chin Student Union nih Hill Chin Student Union la an rak tuahmi hi a si lo. Hill kan phio lai i Chin Student Union te tuah awk si mah tin university lu ahcun tuah kaa zuam lai. Keimah cu council ka si kho lai lo i Asochin University siangngakchia le Tlangcung University siangngakchia kawmhnak ruahnak a ngeimi siangngakchia hruaitu hi an ka fial ni paoh ka ṭuanpiak hna lai ti kha ka rak i ruahchihmi si. I university ka luh tikah hin Hakha in U That Mang le Paletwa in U Aung Tin Khasaya ah hin an rak ṭuan. Khasaya pathama toh kan ti lai cu an rak ṭuan in mah ahcun meeting an kan tuah. Chin Amyota ne hi Chin Wui ta ta ne tiah Ṭawhlan i kong sin nih thlen an zah. Cucaah cun Chin Amyota ne hi Chin Amyota ta ne tin ma kan tuah lai maw? Chin Wui ta ne in dah kan tuah lai? Chin Amyota ne in kan tuah ko lai tiah kan zapi kan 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 bia kan chah. Ima ti kan si ahcun Chin Amyota ne in kan tuah si ahcun ho nih dah Chin Amyota tuah hi a hruai lai tiah an vun ti tik khan ahohmanh an la ngam lo. Senior student kan timi hna ni nih lak kho lai ni lak kho lai timi vialte kha nangmah siseh nangmah siseh kan kan ton ti ahohmanh an an la ngam lo. Hi ca tiah Tawlhai kong si nih Chinwe ta tai ne in kan thlen lai ti cu Chimyo ta ne kan tuah lai ti anmah he san cin phe khi si cang mu. Mah ti kan ahohmanh an la ngam ti lo cu caan puai he zong aa neih caah khan ahohmanh an lak kho lo ti khan keimah nih khan khua ka ruah lengmang i Chinmyo ta nih a hruaitu ding kan kan thiah khawh lo ruang hna ah khan Chinmyo ta nih tuah khawh lo phun khin kan dai dih. Khua ka ruah i kan hmet lio ah hin zu nih chizaw hi khi in kan oih ahcun a rat khi in kan theih lai i kan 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 tli manh lai. Cucaah cun khi in oih usih tiah bia an rak chah ve. Zu nih hin asian hon dah khi in oih lai tiah an ti kei ka si lai lo kei ka si lai lo ti meeting an tho dih i chizaw khi cutin ve ah oihtu khawngsong an um lo caah chizaw khi khi ing lo in um khi sia ti khi a rak um bal. Cu keimah khua ka ruah tikah ce Laimi siangngakchia nih Chinmyo ta nih kan tuah lai tiah an sungphiat i hruaitu na thim khawh lo hruaitu an um lo caah an tuah kho lo ti bia um ding kha ka duh hrimhrim lo. Keimah hi Kawl holh ka thiam lo tu zong ṭha tein Kawl holh ka thiam lo mah lio cun Kawl holh kha ka chim kho setsai lo. Asin mah ti Chin myo nih tuah lo um ding kha ka duh lo caah khan keimah ka si lai tiah ka ti hna in lawm tuk in mah khan Chin myo nih cu kan tuah i ṭha tein ka tuahpi khawh hna. Mah hnu cun ve kha picnic inn kan si i ve ah Duban Beach ah Laimi zapi in picnic kan tuah lai tiah kan sungphiat ṭhan hoi. Amah nih kan hruai lo cu kan tuah kho amah nih kan hruai sen ka ti ṭhan keimah nih kha ṭha tein ka tuahpi ṭhan hna. Mah khan hung ummi cu LB ka on kum ah hin LB ka on i kum ah hin ve ah U Ne Win hin aa thawh ṭhan i Phoisi pung kong ah ruahnak pe u tiah pumpak zong nan pek kho, bu zong nan pek kho ti kha talin ca an thanh. Mah tikah cun keimah ka hawi kom magazine ah kan magazine manager pa Tidim Sizang area in Thom Khuatin Martin Thom Khuatin nih khan ka sin ah ra i kha ve ah Tung Se Tung U committee ah U That Hlain le U Lun Pum hi nih an kan auh te lai zeitindah ruahnak kan pek te lai timi hi anmah sinah kan ṭin te hna anmah nih anmah sinah kan kan i ṭawm te lai tiah kan timi khi a si ti lo. An kan meeting an kan auh ti lo anmah tein Rangoon i upa vialte an auh hna i tu hi ve ruahnak an pek cang hna kanmah zeitin kan tuah lai tiah ka ti. Cuti si ahcun keimah ve constitutional law hi BA kan on ah BA ah hin kan rak tlak cang ṭha tein keimah zeitin ruahnak kan pek lai tiah ruah ciami ka ngei. Cucan keimah nih Kawl holh in ka ṭial lai i nangmah nih edit na tuah lai mah cun kan kan print lai siangngakchia vialte kan phawt hna lai ve an duh cio ahcun ruahnak kan pek hna lai tiah ka ti. Cu bantuk cun ruahnak cu keimah nih ka ṭial ka ṭial i mah cun siangngakchia vialte kha ve cyclostyle in kan rel i copy kan pek hna kha mah hi bia cozah sin ruahnak kan pek lai federal si federal CC in kan kan pek hna lai. Cucaah cun ve mah hi kan ṭialmi hi Chinlung e cen pe chet kan timi kan ṭialmi hi acozah sinah khin awk nan hna tlak ahcun nan min rak thu nan tlak lo cun kan pe lai lo kan ti tik hna siangngakchia nih kan ṭialmi kha a ṭha tuk an duh tuk i cu bantuk cu Chinlung e cian pe bantuk i nai politics a rak um bal lo a ṭialmi an um bal lo ma cu Pacific si siangngakchia an lung lut ngai an duh ngai ma tikah cun an zap an min thut Laimi nih Panglong thu ah Chin pyine soya ti bantuk kan ngeih awk si ko nain pyine kan hmuh ding a si ko nain Panglong sacho ah bantukin pyine kan hmuh lo caah Chinwe ta ṭai an kan ti kan budget Chin pyine ca budget pekmi um loin Kawlram chung i vunci ṭhan ah vunci ṭhan ah cio in Laitlang ca khan an kan pek i kanmah Chin pyine in budget kan ngei lo. Kawlram budget kan i ve caah kan i hrawm caah kan hman dih lomi tang budget um tikah hin a zapi in Kawlram sinah a kir ṭhan dih i a kir zong kum fatin a kir kan sung tuk hman cun zei si hmanh ah kan sunghmi a fak tuk cang. Cun le Chinlung e peng kan pek kan ṭial ko lai tiah an ti ma cu an min khan thut dih. An min thut chungah khan Russia Stalin nih bantuk mipi ruahnak a rak hal hna i amah duh bantuk a pe lomi vialte a tlaih hna ti kha bia a thang. Mah zong siangngakchia nih an theih ko sinain kan sinak a si ko sih an ti an thut i Tung Se Tung U sin ah kan ṭin i Tung Se Tung U ahcun U Ṭha Thlain le U Lun Pum nih an kan bawmh pah khi ve ah U Lun Pum si ahcun a sin i ummi sa sa ṭan vialte a kan zohter ahcun kan tuah i kan khin. Mah kan khinmi cu ve nih acozah nih Tung Se Tung a cian pe he khan a la lo. A lak lomi cu kanmah kan theihnak ah Unu unu nih hin General Ne Win sin ah hin ana 60 kum hin ana na tengmi hi na lakmi hi ve a dik lo hriamnam bochan ana lak si ca tamai nga min chia tuk lai cu cun kanmah hi ana na lakmi hi ka pe ṭhan law nang keimah parliament ka auh lai nangmah kha president ah kan thim lai. Cucaah cun mah cu hnatlak ahcun mah cun kan tuah lai tiah a ti. A dang kha ruahnak an pe ti lo. U Ne Win mah kha a pe ngam ti lo. U Nu kha ana lak a pe ngam ti lo mah tikah cun Tung Se Tung kha an hrawh i kanmah a cian kan pekmi zong cu an la lo. Asinain mah kha Chinlung i a cian Chinlung i a cian pe kan ṭialmi vialte kha sacrifice kan tuah ṭhan i he tiah kum fatite Laimi sin kan phawt hna. Kan phawt hna i mah lio i Chinram ah politics ka duh a timi nainganyi ka duh a timi paohpaoh nih an rel dih. I mah kha mah hnu cun 1970 kum ah hin ruahnak pe ṭhan u tiah a ti a ti tikah cun ve ah Falam kan um cang ma cu sini kan si cang. I ma cu ahcun ve ah Falam meeting kan tuah i Tarin ca a hlan bantukin ruahnak pumpak zong siseh a bu zong siseh nan pek khawh ti kha 1970 kum September thla hrawng ah Tarin ca that that tikah Falam meeting kan tuah Hakha meeting kan tuah i Falam he Hakha he ah Chinlung e cian pe ning kan pek ṭhan lai ti Falam he Hakha he hnatlak a si. I mah ka Hakha Dr. Ngin Thawng nih hin amah hi Chin pi ti ta taing Jama ye hun cia ye hmu rak si. England ah training a va tuah i England a kir ka si. Mah kan ṭial mah ka duh tuk i mah nih inn ah kan au i inn ah meeting kan tuah. Mah lio cun khuasuai te hna kan dangh. Amah nih mah khan amah kha ve chairman khi neya khi a lak. Keimah nih a ṭunyei hmu neya kha ka lak ka lak i mah tikah cun ve Chinlung agent pe kan pek ṭhan lai si caah nangmah nih Chinlung agent pe hi commission phoihsipung a kan upadi Jesu ye commission an rat tikah Satan rel awkah nangmah nih a pain pain ṭial law mah cu ve phoihsipung a kan upadi Jesu ye commission an rat tikah an hmai ah mah cu Satan cu kan rel lai. Cucun mah Satan cu Chinram kakip kan kan kuat hna lai mah kha chekhan in an rak pek cio lai tiah kan ti. Cucun kan tuah i mah cu ca cu Dr. Ngin Thawng nih mah ca kan ṭialmi a cian pek kan ṭialmi vialte cu aa ken i Chinmui ta ṭaing ciama i vialte ciama i siyung le ciama i ṭhana vialte kha check ding in khualtlawnnak khi sin a suai ma cun Kampalet, Mindat, Matupi ti bantuk khan a va kal thluahmah i mah kha ca kha a va phawt thluahmah hna. I 1971 hrawng i phuaisi pung a che khan upadi Yesu i commission an rat tikah khan mah cu vialte cu Laitlang Laitlang i myone kip nih mah kan ṭial bantuk cun ruahnak kha mah che khan cun an rak pek dih. I mah kan pek hnu khan mah kan pekmi vialte cu acozah nih Myanmar Social Lansin Party nih hin Laitlang Laitlang in ruahnak kan pekmi vialte cu an khawmh i cauk an chuah. I mah cauk cu data committee pawl kha an pek dih hna i U He Er zong kha mah cu kanmah he an tlaihṭimi hna si i mah kha U He Er zong cu an pek ve. U He Er sinin mah cauk cu kan hmuh i mah cauk chungah khan Laitlang in Satan phoisipung ruahnak Satan 150 kan pekmi chungah 75 hi phoisipung federal sisit si 75 hi a dang phoisipung aa tel lomi si. Kawlram chungah federal sisit Laimi kan ṭinmi federal sisit in khinmi Satan hi a zapi te 111 si. Mah 111 chungah cun Laitlang khinmi hi 75 75 si. A dang pine le a dang ka dang an ṭinmi 36 lawng si. Mah cun tampi khi Laitlang ah fel fel in kan duh timi kha a vei tuk cang. A fiang tuk cang. Majority si cang. I mah ca cun a kum no an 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 vun ti tikah khan commission an rat tikah cun Hakha State High School number one assembly hall ah commission ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေရေးဆွဲရေး commission nih panel of chairman an ṭuan i anmah hmai ah khan pakhat hnu pakhat ruahnak cu kan khin i cucu kan khinmi cu atu ka chimmi zal 50 in 75 nih federal sisit kan ṭin i Kawlram pumpuluk i federal sisit ṭinmi zal 11 chungah Laitlang 75 kan khinmi a sining cu a rak si khan 1972 kum October thla a phak tik a phak a phak tik keimah kha mah hlan ahcun Kawlram ah Rangoon ah upade vun ṭhan pathama tok hi ukap kan va phi i commission public service commission ah khan kan theihmi Kawl Falam i amang ki rak ṭuan pa um amin kha ho nun di si ka philh ma pa ma pa sin kan va leng i zeitin si kan public service commission kan phit mi hi zeidah chen kan lo ti kan va hal tikah amah nih khan a phi mi vialte Cheuni cheukhat a cung ah nan um cu nan hmuh ko lai tiah a ti caah khan kei kha Laitlang a hmuh bia ka lakmi vialte rian a sok lomi sin ka va ap hna lai ti ka tlung i mah kha Kalaymyo keimah kha an ka tlaih. Kalaymyo an ka tlaih lio ahcun ralkap ṭhana chaw an ka kalpi ralkap ah khan Laitlang an tlaihmi hna vialte kha 30 ringlo an si lai mah kha RTC motorka in ralkap thlang a ahcun RTC cung ready in kal lai khin an rak i tim cang. I mah khan kan zapi khan bia Kalewa in kan kalpi Kalewa in Kalewa in motor boat in kan kal i cheu kha Kalew Mungzua an chiah hna cheu Suibu an chiah hna Cun kanmah keimah le Cin Sian Thang le Uno Zam kha Mandalay ah an kan kalpi. Mandalay ah zanli chung ih an kan sit i cu hnu ah vei ah JCI ah an kan chiah i JCI khan an kan chiah i vei ah thongkhat cu 70 kum li kum phuaisibung a che khan upade a ṭi kan piu cang an ti tikah khan kanmah kha vei ah thong in kan chuah. Thong in kan chuah dang vialte khan hlut hna i keimah ka bia Tailo len tete i an sit duhmi hna a cheu le keimah ka Mandalay ah an kan ṭhial ṭhan. I Mandalay Nanrin thong ah khin an kan chem ah khan meithla kan hol vialte khan an thlah dih hna. Keimah lawng kha tazan ka cuai. Mah tazan ka cuaimi zong cu amah cozah sin i pa hrimhrim nih hin U le nu ka bia hi tete ṭhoṭha a sualnak pek awk tlak in a tete a ṭhami a um lo. Asinain acozah policy case a si caah a tlak ciami ahhin kum hnih le cheu in honter u law amah hi chuah u tiah mah cun cheu le cheu ah mah cun bia kha amah nih tayazung kha a chim i mah bantuk cun keimah kha kum hnih le cheu sual ah an ka pek i ka bia a dihmi cu August thla a dih i ka bia dih le cangka ka chuak ve ko mu. Mah cu ka chuah hnu cun ve sini ka laih ṭhan i ve ah Rangoon mah tikah Rangoon in sini ka laih i Rangoon sini ka laih chungah khan Mindat in ve ah kanmah leimi pakhat khi Siberia a ṭuanmi kha tazan cuai ma ahcun kan kan Salian kung hi kan u bantuk in ruahmi si. Amah kha amah nih khan na rat ahcun ṭha lai ti ca kuat i Mindat a kal. Mindat ka kal tikah khan Mindat ahcun khi ve kha Kalay che hi kan hlo lai an ti ma Kalay che hlo an duh ruangah cun ve zan cuai ngeimi phuhlam awk ngeimi vialte hi zawce pe hna seh an rak ti. Mah zawce an pekmi hna cu an hal tik hna kan that lo ti khan an i pheh tikah khan tete ṭhoṭha kha um ti lo. Mah tikah cun zawce pemi khan um lo. Mah tikah cun zawce a hmu hngami hna nih khan ve an puhmi hna kha thah ṭhan ti bantuk a rak um i mah ahcun tampi an rak tlai hna i Mindat ah khin biaceih loin kum saupi an rak chiahmi hna an um. I mah kha an bia kanmah nih kan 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 laihpiak hna ahcun lute hmuh in lute hmuh in a dan pek awk si caah khan sini um lon bia ceih khawh a si lo. Cun sini kan um ah khan cun chikkhat ah an bia kha ceih i a sualnak ngei lomi a pu sawsawh an puhmi hna kha cu ve awk si. Thlah awk si. I cucu ca cun amah Mindat district si mah district i an theih an theihmi cu Paletwa zong ah cu bantuk sining um lo rak bia an ceihmi bia an ceih lomi Matu Matupi ah Paletwa cun Kanpalet cun a rak um dih mah vialte kha ve keimah kha thong in chuakmi ka si caah khan hlan lio i kan pale nih Thingawn an rak al an rak al ruangah Thantlang mi khan rak tlaih an rak tlaih hna i pasarih thongtla pasarih nih khan ah mah hi thingawn ruang i Mirang Mirang vunthok nih Hakha a kan a kan tlaihmi hi sualnak zeihmanh kan ngei lo. Fimthiamnak kan ngei lo ruangah kan sual ruang si lo fimthiamnak kan ngei lo ruangah mah tin kan tlaihmi si timi hla an rak phuah i fimnak ngei lo mi kan si thong chung kan um timi te khi mah kha ka lung chung um lung ka lung fak ngai. I ma e kan pa le chan hi Chin an rak um lo ca khan an an tuar si ko. Atu kanmah hi Chin a hmasa bik batch kan si cu kanmah nih tamain pe ṭawan si cun a zapin ka lak dih lai ka ti ma ka lak dih i mah ka lak dih mi cu 80 kum kua a phak tikah cun kan dih kan dih hup nawn. Mindat, Kanpalet, Paletwa, Matupi cucu ve ah ka rak laimi si. I mah hnu khan cun ve acozah nih khan Bohu Bocho Somong Bochoji Somong chan ah khan ve ah khi thongkua a si se si khu a zei pu kha si ti khan mah kha sana pia poi kha u mi buai thlor i cozah khan um lo ma cun Bochoji Somong nih khan ana teng i mah Bochoji Somong ana teng hnu khan kha mah party chung party chung ve party sung in thimnak kan tuah piak hna lai party sung sui kan kan tuah piak hna lai ve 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 ah party sung party tuah cio te kan rak ti i mah lio chung vialte keimah Kanpalet ah ka um. Kawlram kha buai tuk i Rangoon kal ṭhan awk ṭha lo, chaklei tlang zong kal ṭhan awk ṭha ti lo i keimah kha Rangoon khan ka hung ka ra i via ka Mandalay in Pakhuku in via Kanpalet Kanpalet ka va kal i Bocho ci Solomon ana ting Kanpalet kan um chung si i mah khan party chung party chung khan vun tuah i Rangoon ah atu U Lian Hmung te, U Ngai Sak te, mithi Ram Leng Hmung te te khan Chin National League for Democracy timi khan an an dir i maka cun Rangoon kal tik anmah he ka ka va um i keimah kha ve ah president ah CNLD president ah thim awk a si nain thlanglei tlang hi ve an kan hruai ka hau ka ti caah U Om Sing U Sing Vuanci U Sing Thang naupa U Om Sing hi ve ka kenh i mah cu keimah ka vice president ka si. U Om Sing nih khan ah ka ti kho lai lo tiah ti ve ah CNLD ve conference kan tuah chung Rangoon ah khan kan dih hlan ah khan ah ka tuan kho lai lo ti ma cun aa phawk ṭhan i amah ne ahcun keimah kha president si ding ka si ṭhan. Asinain ka hawi ka hawikom U Sing Phe Ling kha U Ram Ling Hmung te nih amah siseh ti an vun ṭin ti khan Sing Phe Ling keimah hawikom si ca cun ka ṭuanṭi kho ko lai ti ka ti U Sing Phe Ling ka ken ṭhan rih. I mah khan U Sing Phe Ling kha thim hnu cangka kha khua a tlung i keimah nih khan acting president khan ka ṭuan. I mah acting president ka ṭuan chung khan ve ruahnak kha Laitlang ca parliament hi 14 si tawn a tam tuk a tlawm tuk 25 kan tuah lai ti bantuk kha ka ti hna ko hei nih U Lian Hung te hna pawl an ka thau khan i mah cun ruahnak kan rak pek i mah hung ummi keimah kha Thlantlang ah nomination ve ve ruangah Baho thana i ve ah acting president in ka tuan caah khan Laitlang ka tlung manh ti lo i mah cu a hnu ka tlun tikah khan cun Laitlang khan CNLD kha committee khan rak tuah dih cang. Keimah ka tlun tikah khan Thlantlang ah nomination ka hmuh ka lut ko nain Thlantlang nih nomination kha ka hmuh lo caah ka um ko lai ka timi kha Thlantlang he Hakha he independent i pe ko tiah an ka ti, an ka sawm. Cun Kanpalet le Paletwa zong nih kanmah in rak i zuam ko tiah an ka ti. Asinain va kal le vei kha a har tuk cang, kal kho ti lo i Hakha, Hakha nih cun zeihmanh na tuah lai lo, nangmah na kong chim awk tam tuk kan ngei, cucaah cun independent i pe law kanmah nih zeipaoh kan tuah ko lan ka ti. Cuti siah nangmah naa pek lo ahcun NUP in U Van Kul hohmanh an tei kho lai lo, nangmah na zuam lawnglawng na tei, na tei ahcun tei lai ti si. Cucaah NUP ralkap nih mei hmuhnak cha cun cuti sian ka zuam, kaa zuam ko lai ti ka ti ma cu. Kan i zuam tikah Hakha paruk in kan i zuam. CNLD in U Hre Lian Kio, Vein NUP cun U Van Kulh, cun NLD in U Lian, U Mang Lian ti bantuk khan U Than Iang te hna in Hniarlawn na hawi si ma cu an i zuam, paruk in kan i zuam ma cun keimah nih mi tam bik ka hmuh caah khan keimah kha MP ah an ka thim. I mah kha an ka thim hnu cangka kha a cozah kha ma ahcun NUP kha an sung dih. Parliament 485 chung ah khan ve ah parliament 10 lawng an rak hmu i a ci an sung i mah te khan ve ah anan ting i kanmah kha MP lawng kan hmu i parliament kha kan au kho ti lo. Ve ah keimah kha a cozah duh lomi ve tiah si Chin bibik cu Chin Pyine Kawlram uknak phunghram kha federal kan phunghram in kan ṭial lai ti kan ca kan khin cang. Mah ca cun federal mah ca cun federal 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 in kan khin si ahcun Chin Pyine phuasipung chekhan upadi um hau an ka ti. CNLD cun nangmah nih Chin Pyine phuasipung chekhan upadi ṭial law kan ka ṭial. Mah ka ṭialmi cu U Hniar Kio inn ah kan hmuh an ti mah kha U Hniar Kio kha an tlaih. An tlaih hnuah keimah kha U Hniar Kio thong chung um thong um chungah khan keimah kha an ka au ve i U Hniar Kio sin an tlaihmi ca cu Chin Pyine phuasipung chekhan upadi cu palik nih an sakhan an ka au i mah hi nangmah ṭialmi si maw tiah an ka hal. Ka ṭialmi simi cu tiah upadi phung ning kan ve ruahnak kan pekmi si caah a si ko ai, keimah ṭialmi si ko ai ka ti. I mah kha upadi kha mah cu phuaisibung chekhan upadi Chin Pyine phuaisibung chekhan upadi kan ṭialmi kha upadi Hakha upadi vun ṭhan nih sinah palik nih an ṭin i Hakha upadi vun ṭhan nih sungphet cheh pek loin Pyine upadi vun ṭhan sinah a pek. Pyine upadi vun ṭhan ahcun U On Za Nang si, keimah he an rak kan tlaihṭimi pa kha si. Amah zong nih taza cuai khawh cuai khawh lo ti kha a sungphet lo i Attorney General sinah a kuat. Attorney General nih an ka chim ning ahcun taza cuai khawh si lo tiah ca a ra ṭhan. Asinain mah kha Hakha palik nih tette khan kawl chap i a si lo si lo khe an tuah i mah cun keimah kha taza cuai ding khan an tuah tikah keimah kha Rangoon ah ka kal i Rangoon khan kaa thup i mah khan Rangoon kaa thup kaa thuh chung khan esin khan cek lengmang i hmun khan hung kaa ṭhial i a hnuah ve ah Pakho Rangoon in Pakhoku in Kangaw in thlanglei tlang Ngaiphaipi in India kal India in ve ah Mizoram ah kum khat ka um i Pu Hi Phei te inn ah anmah nih an ka zohkhenh i kum khat ka um hnu ah RAW an timi India i thawhhlanzi pawl nih New Delhi ah Kawlram kong ve meeting um caah na kal duh si ahcun kan in ṭial piak lai. Kan in pek lai, in pek piak lai na kal duh ahcun ve kanmah nih kan in kalter lan ka ti. Ah van ṭhat si ka ti ka kal i New Delhi kan phak tikah cun meeting cu kan tuah. Kan meeting hnu in UNHCR kan va kal i UNHCR sinah khan Dr. Hlei Thang nih hi keimah hlan ah India rak phan hmasa i amah nih khan Rangoon i tlaih ding in an kan tadinca an kan chuahmi tadinca kha a rak ken. Mah tadinca cu UNHCR kan hmuhsak tikah anmah nih zo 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 an kan tawl an kan tawlrel piak i mah khan ve ah New Delhi kan phan cang New Delhi kan phan cang ka keimah kha England ah kal ding ka sok i an ka pek i na kalnak India tangka in thong 11 kha nangmah in na zalh hau an ka ti. Thong 11 ngei ding kha a si kho lo caah England ah khan kal ti loin America ka sok ṭhan. America kum khat hnu ah khan na ra kho tiah an ti. Mah cu tikah cun America kan kal tikah cun World Christian Council nih kan seh khan kan pek piak. Red Cross nih ve Red Cross nih kan kal nakhnga khan visa khan kan tuah piak i mah cun America 1994 ka phan i cun hnu cun ve ah America cun ka ummi National NCUB kan timi National NCUB kan timi sinah khan cozah exile government kan kan tuah i Daw Su i a khasan U Aung Tan a fapa U Aung Tan si ka ti U U U Win i fapa Dr. ve kha U Win i fapa kha amah Daw Su he phunkhat a si lai tiah kan ruah caah amah kha Prime Minister kan si. Exile government kan ka um. Exile government kan um hnu ah khan funding kha a um lo caah ka chuak ṭhan i ve ah rian dang US ka sok in mah khan kum lengmang hnu 2011 ah CNF nih Aizawl an tuahmi conference ah an kan tuah maka cun ve CNF i khi member of panel of chairman pali chung pakhat ah an ka tuah i keimah kha thong ti le kum 13 ah khan CNF chairman ka tuan i 2016 ah kan ṭham dih ti khan ve ah US ka kir ṭhan i keimah kha 2016 cun Hakha in Hakha Kuzle in CNF Supreme Council in atu tiang ka ṭuanmi hi si. Supreme Council chungtel in na van ṭuan ṭhan tikah zei ruang thengtheng ah dah hika hin na van luh ṭhan i kum caan ṭuan timi na van chim kho? Vei hi ṭha tein kan chim si ahcun bia CNF hi ka theih ning ahcun ve ah khi Hakha le Matupi lawng an si an ti. Cutikah cun a dang pawl nih khan Laimi ta ta an ruat ti lo Hakha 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 Thantlang ta lawng an ruah cang. Cucu zei si Hakha Thantlang lawng nih leadership an lak. Cun ka dang kha recruit an tuah tuah lo kha a rak lo mu an phanh an phanh kho lo cang si ve ve lai. Cu tikah cun ve zeihmanh kha a kal kho ti lo a kal kho lo tik khan mi tampi cu refugee a lu i amah CNF chung zong hi tampi cu refugee lu kha an in tim cang. I cu tikah cun ve ah ralkap len hin ve mah hi kan reform kan hau timi kha an ṭinpiah rua. An ṭinpiah tikah U Khuk Lian le U Sawl Mung kha mah hi a tuahtu ah hin an rak thim rua hna. I Khuk Lian le ve nih Sawl Mung nih kan pawl khan kan sawm. Anmah um han cun a lu an tam deuh rua lai tiah an ruah. Cucaah kanmah khan 2011 kan an kan ve tikah khan university kan um lio ah hin ve unit Laitlang myone pakua cule Kalay myone Lusei ruahchannak cun Naga Naga cun a so ti khan cun kan tuah i 12 khan kan tuah. Mah 12 kan tuahmi kha hika kan rat tikah CNF kan luhpi. Kan luhpi caah zeidah an vei tiah cun khi hruaitu zultu sawhsawh mi an mi khawmh tikah khan a dang pawl kha zeihmanh an thei ti lo cu a ṭha a thiam lo. Asinain aho paoh nih a sang bik sungkhat umnak khan mah an theih duh ve. An theih duh caah khan Supreme Council um si ahcun Supreme Council i bia a ceihmi kha a sang bik si. Mah ca cun ve ah khi myone kip in a tlawm bik Supreme pakhat cio an um cun a sang bik biachahnak khan aho paoh an i tel dih i bia kha bia chahmi kha an khua an ram sin an va kalpi lai. Anmah an herhmi zong kha Supreme Council an rak put lai i mah khan mi vialte an lungtling lai mu. Cu lo si EC lawnglawng nih bia theih dih a dang pawl zein theih lo khi um tik khan discrimination khi mu thleidannak khi um cang. Mah te khan thleidannak hohmanh an duh lo. I cucaah cun ve mah khan Supreme Council kan vun tuah khan a ṭha an ti thlanglei zong an lut ve lo cu le Tidim le Falam kha kan Tidim kha cu kan sizung deuh hna ta mu. Taksa hlei thang zong kan sizung mu. Khan si anmah zong khuaruahnak kan ngeih cio ca khan mah kan ve cu CNF kha vui khat te a vun kah ṭhan mu. Atu hin tahchunhnak ah EC te hna ve dah Hakha Thantlang lawng te kan si lengmang ah khan cun a dang pawl nan ve lo. Atu ah hin U Thang Ning Ki te hna mu an vun si tik an a ṭha ngai. U Hla Ṭhun te hna an vun si tik a ṭha ngai cu mu. Cu bantuk cu Matupi zong U Thang te hna an hung um. Hi sinah Tidim lei lam tu hi ve ah Kip le U Nang Lian Thang si ko anmah khi a ṭai tuan tam ve tik hin si cu tin an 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 tuah kho lomi hi si cu. Doctor Hlei Thang cu ṭha ngai. Tampi ve hna Doctor Hlei Thang thawng khan CNF an tampi ve Falam nih ve than vun pek mi si. Na rianṭuannak ah hin a hlan i sini na ṭuan lio zong siseh, ramkhel lei na ṭuannak zong siseh, Chinram hmun tampi hi na phan tiah kan ruah i university na kainak zong zong si i kanmah Chin lungrualnak hi zeitluk in dah nan rak cawlcangh i hmailei ah hin teh kanmah Chin miphun hi zeitindah lungrualnak hi kan ser ṭhan khua ṭha hnga tiah na ruah ning ti? Ve ka phen lio ah hin ve ka pass khong hi Zophei sakal chiam rak ṭuan nai ngan ya involve ngaingai si. Ve Vom ka hau te hna, Vom tu mawng te hna, Falam mi Mangki, Uting mawng te hna a theih dih hna, an hmanthlak zong hmuh ṭheo. Amah nih tampi ve politics thinlung khi a ka ngeihter. Cun Hakha kan um tikah hin U Ral Hmung te, U Lian Ṭhum te hin an i kawm i inn ah hin tu tu meeting an tuah i an meeting kong le ve kan theih lengmang tikah mah nih cun ve politics ah hin ve thinlung a rak ka ngeihter pah ngai. I tang thum hrawng ka cawng lio ka cawn lio ah hin ve ah surngen kan cawn lio ah hin tarpa khi amah tein thinghreu khiah tawn i ka rang a rak fak ngai i mah cu tikah cun khi hlan kan chimmi hi ve kan Lairam mi cu cawngmi unau le kan Lairam mi nan zo ah nan ngeihchia cio lo maw timi le ve khi nilin khua zong ah lo rian kan ṭuan zungzal ti u nei sun phuahmi hla nih khin tampi ve ah ka thinlung hi a rak ka hlauter. I mah ca cun tang nga tang ruk kan cawn lio hrimhrim hin Laimi hi Laimi population hi si pakhat nih khin zeidah ve a huh khawh timi khin an rak tuah i si khi Nagaland hin a thok lengmang i pateng tiang hrawng khi si si khi rak um. Siama vialte si um mi Laimi umnak si koma vialte Laimi um um mi hi zeicahdah kan vei lo. Atu Laitlang lawng kan kan Chinram ah can zeizong vialte kan ram ah a si lo timi te khi tang nga tang ruk cawn lio i thinlung ka rak ngei cang. Tang riat tang kua kan cawn tikah hin Hill Chin Student Union nih magazine an chuah i mah magazine chungah cun Hill Chin an timi ka duh lo. Cucaah Si timi hi Kawlram le tampi a um i rawn ah Laimi tampi um zei can mah hi hil an ti. Hil lo hin Laimi komhnak hi Laimi vialte komhnak hi tuah awk pei si cu. Keimah university ka phanh si ahcun ve Chin Student Union ti ka tuah lai, hil ka hloh lai ti khi ka rak i ruah chih ngai. Asinain keimah hi siangngakchia university sianginn ah khawngsong ka si lai ti bantuk ka rak i ruat kho lo. Cucaah mi ngei mirum fate hna bawi fate hna khi an um lai kan senior hna khi an um lai kanmah pawl nih cun university ah siangngakchia khawngsong si ding khi cu vei ruah ban lomi ah khin ka rak ruah i cu tikah cun i mah ca cun ve ah khi tanghra ka on siah cun tanghra ka on university ka phanh ahcun tlangcung Laimi University siangngakchia le Rawni University siangngakchia hi hmunkhat te umṭi ding ka tuah hrimhrim lai. Keimah cu khongsong si lai lo i mah bantuk ruah rak ngeimi siangngakchia khongsong hi an fialmi paoh ka tuah piak thang lai tiah ti kha ka rak ruah. Cu tanghra ka on taktak tik i university ka phan tikah Okatha Khasaya Okatha hmasa bik tuahmi Khasaya ah hin Paletwa U Aung Tin hi Okatha si. Hakha i U That Mang hi a tu mu si. An pahnih ka theihmi hna an si ma cu anmah kha nan duhmi paoh ka tuah piak ke cu ma cu ka duh ka ti hna i mah tikah cun anmah kha ve tlangcung rawn Laimi kha Laimi tlangcung Laimi sinah an um khawh nakhnga kha tuah ding kha tampi ka chimh hna. I mah tikah cun second year ka si le cangka khin a so chin siang ka hlat hna i Tanduai in U Salai Sophe timi kha ka hmuh i amah kha history si. Amah zong tlangcungmi le rawnmi i fonh i cut bantuk organization union tuah kha zunci umci kha a duh ngaimi si caah kan pahnih khan a sochin pawl cu kan kan kawl hna i anmah khua lei in Esther Tin Tin Mian timi nu te siangngakchia pakhat kan hmuh chih fawn. I ma kan dang kan hlet hna i 37 hrawng kan hmuh hna i U Than Mang le U Aung Tin cu kha mah hi ve a sochin vialte hi hi zat hi an si cang cu cun kan mah he i phone an duh kan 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 pawm hna lai maw an i tel cun ṭha lo ka ti anmah zong khan duh ngai ah mah cu ruahnak ṭha ngai si mah tikah cun ve rawn Laimi le tlangcung Laimi kha hmunkhat te ah kan ṭuan ṭan kan ṭuan i atu ka chim bantuk keimah kha a ṭuin zei hmu i an ka thim tikah khan keimah nih khan le Tidim in U Sian Za Kam kha Okra an thim i U Sian Za Kam kha mi ṭha ngai si i kan lung aa rual ngai ma cu a sochin bo kha ve kanmah EC ah hin kan tel hna khasa EC ah sochin bo kan tel hna tu kan magazine hi thongkhat zakua 60 60 kum riat 60 kum kua University Chin magazine kan timi atu ah hin copy um ko i maka chung khi kan rianṭuannak vialte maka cun ca kan ṭial dih i ma cauk cu zoh ahcun aa thei dih i ma cu a biapi bik in ve unity a kan tuahter tu bik cu ve si 1967 ma 66 ah ma cun bia Chin tan nih kan tuah kan tuah lai ah hin Chin National Eve Dina kan ti Chin National Eve Dina kan ti mah cun Rangoon i a so chin le tlangcung chin vialte kha upa vialte kan kawh hna i dina kan tuahpiak hna. Mah dina dih ah kha Laimi kong ah nan duhmi chim cio kan ti hna. Laimi an chim tik khan Laimi atunak kan i lungrualnak hnga lawng te khan chim dih tik khan mah hna nih cun khi mah khan upa tlangcung upa le a so upa kha an i thei dih. Kanmah tlangcung in Pago Taimin ci U Tuang Hmung makat na kai. Anmah so chin lein Foreign Ministry i ve Divisional Secretary U Bachit kai ve. dang zakhat thong an kai i mah nih cun a hnu ah Rangoon ah khin Yangon Chin lumhu ye a tin tian an phuah i mah a hnu bik ah Hakha i via Chin Usi Okṭha rak ṭuanmi Son Khualian hi a hnu bik an president si ti a si kan theih. Mah ka cun aa thawk i vei ah CNLD kan phuah lio ah khan Minbia hin Nini Aung timi te siangngakchia Moulmein College ah siang kai. Mah nu te nih cun kanmah sinah khan CNLD kan phuainak khan a ra i keimah hi a sochin ve in Minbia in ka si. Moulmein College ah sandah piah lio ah hin secretary an ka ṭuanter i ka zuam ti lo nanmah sinah kaa tel ve lai ti mah nun cu ve ah CNLD ah kan telter. Mah CNLD aa tel tik kha si ahcun naa tel sia naa tel si kaw Arakan ram ah CNLD party na khi na dirh kho lai maw kan ti ka dirh kho lai ti ma kha vei cu amah cu cuti ahcun Zakhai ram ah CNLD party myone party committee na phuai lai na phuai ahcun va zuam ko kan ti tangka zanga tluk kan rawnh i sare satan a philmi kha a ummi mah cu U Lian Hmung hi kha va dawi tuah mah kha ve ah tang sare satan hi ve i lak ṭhan seh te kan dawiter te khan lam ah khan ve ah nazi pawng sang khan rak um. U Lian Hmung nih zia ma ka cu zei rak tuah ti ma cu na se an an kuat mi kha za deuh lai lo ka ti ca ka nazi ka pawng ai tiah ti. U Lian Hmung rat pi ṭhan ma cun tangka zanga kan chap tangka thong khat in kali Minbia te hna, An te hna, Mepung te hna, ramri te hna, anmah minbia te hna khan CNLD myone party kha a va tuah i amah cu ve a biapi ngaingai si. Mah hnu cun naingan khan hmun kha kan kan i tuai. Cule mah kha magazine 1968-69 magazine kan thoh lio khan a sochin pawl hin tam ka tanga tanga tam ngai kan pek. Inn khat nih hin cule tangka in zahnih 50 zahnih za 50 zakhat ti bantuk an kan pek an lungtho ngai. I mah cun ve ah a vun i thok i atu kha sa ah khan mah cun hung tel i tuah Hakha i 2013 ni Chin Conference kan tuah zong ah Sochin an ra. Cun Thlantlang i kan tuah zong ah khan khi Buti Ṭawng Mawng lo tiang nan ra i Laimi kan si zung hi cepiat ngaingai tu hi cu punghman kan si cang i cu vialte cu a hram kan thawkmi cu keimah le Lai Sophe le Esther Tintin Mia le keimah in kan thawk i a so 37 in aa thawk i cun ni Aung cun aa thawk i atu tiang hitihin kan tinak hi Laimi sizung zei kan kan rak tuahnak biapi bik cu si. Khantu bik a si hnga tiah na ruah? Kanmah lungrualnak caah hin kan hawikom hna a hlan hna Bungmata sakak kong ti bantuk maw tlang kong ceih le vei ah khin buaibainak um ngai ti khi theih si. Kanmah keimah kha salang ṭuan lio hrawng ah hin Laimi sizung hi cu tluk a rak ṭha mu. A rak ṭha. Holh kong hi kan rak chim ngam lo. Holh kong hi nan chim lo ding tiah kan rak timi kha ve hi U Hau Gu hi Mandalay ah lecturer a ṭuan i Rangoon ah a rak i ṭhial. Mah a rak i ṭhial ah hin holh kong hi a rak tuah. Cun mah holh kong ah hin an rak si dih i ve a khin thong khat cu 88 a khin um hlah selaw Rangoon University Laisiang an i ṭhen dih lai. Mah holh common language an rak tuah ruangah cun i tu mah CNF a vun um cangka hin makhat a khin ah khan an i si zung dih i Laimi vel hmun khat an um. NCU U Nang Len Thang nih hin a rak sawm hna i hmun khat te ah Thosia hmuh sandah 1988 an rak tuah ṭi. I ma khan CNLD kha ramling hung te nan phuah ve ZNC kha ve U Ci Sian Thang nan an phuah an phuah i ve usih i phone si ti kan ti tek hna khan U Ramling Hung nih a rak duh lo. I phone ding kha khi kan va kal lai kan ti nanmah tein va tuah ke ka tuah ti bantuk hin a rak ti. Cu caan ma khan kan hi kho lo i keimah kha le Tidim nan ka support ngai si. Keimah ka ṭhan va kal ning law CNLD nih khan ve hna seh khi kan i phone kho ko lai ti ka ruah. Chin mino pawl i Ne Win sin in maw ruahnak hman rak pekmi kong he pehtlai in khan federal taktak federal a dikmi federal kong tampi aa tel ti kha Si. kan thei i Si. atu lio kan halmi kan chim cuahmahmi federal hi zei bantuk dah si? Cozah lei nih an chimmi federal le kanmah nih kan au kan duhmi federal hi mah lio nan rak aupimi zeidah biapi bik in um maw? Atu zeitindah atu federal kan ti lengmang tikah khan zeidah kan chim duhmi a si? Vei cu federal i kan chim duhmi cu kanmah i federal kan rak ti duhmi cu federal hi nin ka chim bantuk khan formula in um tiah kan ruah mu. Formula um kan timi cu kan zapi pine Kawlram cu via a ngaite cu independent a rak si balmi ram nga i ti ram nga kan si cu mu. Independent i a rak um bal ram nga kan si. Karenni cu via hlan ah Mirang chan Mirang hrimhrim nih independent ram a ti ma an pio mi hna si. Cun Mirang nih hin Kawlram a kan uk tikah hin Kawlram Kawlram colony, Chinram colony, Kachinram colony, Shanram colony, colony pali nih kan uk cu mu. Mah colony pali nih khan Pi Thawng Suk hi ve tuah awk kan rak si mu. I kaya kaya kha kanmah zong kan ti tel ve panga kan si mu. Mah panga kan si te Bo Thawng San nih hin mah ram nga independent hlan i a si balmi ram nga kha Pi Thawng Su ding a rak tuahmi si. Cun Pi Thawng Su 1940 kum sari kum a lan ah khin va zoh u law arfi nganpi pakhat khi arfi panga nih kulh. Mah arfi nganpi khi Pi Thawng Su kan zapi fonhmi si. A kammi panga khi pakhat khi Chin, pakhat khi Kachin, pakhat khi Shan, pakhat khi Bama, pakhat khi Kaya panga kan si. Mon le Zakhain le Karen hi Mirang nih Kawlram nih a lakmi si. Mon le Zakhain cu Kawl siangpahrang nih vein Kawl siangpahrang anmah Kawlram ah an rak lak cangmi si. Karen hi cu Miwa cun pawl han Karen an tam. I Miwa cun Kawl le Karen hi an i cawh tuk i hihi Kawl ramri hi Karen ramri ti ramri aa cheu thiam lo an i cawh dih mu mix a si. Mah ca cun ve Mirang nih hin a lak lio ah hin a Karen le zei ti lo Kawlram nih hin a lak cang. Cun ve Burma Ministerial timi Burma colony ah hin Karen le Arkan le Mon le Karen le Kawl cu an i tel si ko mu. Mah tikah anmah hi Burma Ministerial an si. Mah anmah nih anmah Kawlram nih khan mah kha Vunji Vunji Mya Ocho Daw Neme ti hin Burma Ministerial tiah colony tiah an ti hna mu. I mah kha anmah pali kha ve nih Mirang nih parliament phuahpiak hna phuahpiak hna Burma Ministerial Colony an ti ma Burma Ministerial Colony MP ah khan Karen in tel Mon in tel Sakhain in tel Kawl in tel mu anmah pali kha nih khan mah parliament nih anmah phuli parliament pali nih phuli parliament nih khan Bo Aung San hi a hnu bik Burma Colony Chief Minister an thim i anmah kha India Procedure Code le India Indian Penal Code an uk an uk hna. Kannih kha cu ve Chin kha Chin regulation kan uk. Kachin Kachin regulation an uk. Shan zong anmah Shan upadi in a uk ve hna. Cu Kala le lam cu annih cu Mirang kut anmah te independent rak uk men si cu. Asinain cu kan i uknak hrimhrim khi aa dang. Zakhai nih Paletwa hi Northern Arakan Hill Tract tiah an ti ko nain Zakhain he khin uknak aa khat lo. Zakhain cu Kawl he hmunkhat ah Burma Ministerial uknak Indian Penal Code le Indian Civil Procedure Code in an uk hna. Paletwa cu Arakan Hill Tract Regulation, Chin, Chin Hill Regulation aa khatmi an uk hna. I mah ca cun ve kha Mirang nih kan ukmi colony pali le Kaya hi kanmah independent lawng thei tiah i pisawng tuah ding kan si. I mah kha ve pine panga Chin, Kachin, Shan, Bama Kaya panga si ding kan si. Panglong 1947 i Bocho nih a rak tim ning ahcun pine panga ding acozah he Pi Thawng Sui he cozah paruk um ding si. Asinain 1947 kum sarih kum hi Kawlram Burma Ministerial ve government le Burma Ministerial cozah a si. Chin Kachin sianca kha zeihmanh cozah an tuah ti lo. Kawlram an kan ṭheh, Kawlmi ram an kan ser dih. Kawlmi ram an kan ser dih ma kha Kawl i taing an i bantuk hin an kan uk dih. Anmah Kawl kanmah vialte kha a chung an kan khum dih. Khi Malay capat in an rak tuah ko cu mu. Ve ve Kachin pyine, Shan pyine, Kaya pyine, Karen pyine timi a min lawng si. Kanmah Chin Chin Chinmui ta tai he khin zeihmanh aa dang lem lo mu. Tai sawhsawh lawng te an si ko. Anmah tein zeihmanh khi tuahnak nawl an rak ngei lo. Cucun Kawl upa pawl nih khan anmah Kawl kha sang bik in an tuah i kanmah kha ve ah Vassal state ti bantuk in an kan uk i anmah Kawl kuttang ah Kawlram ah khin Kawlmi ah kan ser dih an kan ser dih mi khi si ko. Cucaah mah kha ve 1947 Constitution cu Kawl Kawl miphun ca an suaimi si. Kawl miphun lawnglawng Kawlram chung an um Chin Kachin si an um lo ti ruahnak in an tuahmi si caah zei paoh an tuahmi Kawlmi ca Kawlmi ca lawnglawng an rak tuah. I kanmah pawl kha cu ve duhsah tein hloh ding khan kan tuahmi si. Unity cuti independent ram ngapi hmunkhat i um ding um dingmi kha unity in tapi tawng sin phoisuan an an rak tuah tikah khin Kawl lawnglawng an um a dang an um lo ti kha anmah an ruahnak khi kan miphun kha ngai te tian kan miphun hloh dih i kan ram kan ram vialte khi anmah Kawlram nih Kawlmi nih lak dih awk phun khi si. Asinain kanmah Laimi cu atu kanmah Chin State hrim 14,000 square miles si cu mu thong 14 mah thong 14 cun ṭha tein i tu tuah usih law aho paoh tahchunhnak ah Singapore cu meng zahnih meng 40 square miles lawng si cu vawlei cungah a ngei ngaimi mu kanmah Kawlram hmanh nih kum li tu kum li kum nga Singapore phan in kan tuah lai timi a si cu mu zahnih le 40 meng nga lawng cun an um kho. Israel ruat square miles 8000 lawng si mu vawleicung pau world power an si ko. Mu atu ah hin kanmah hlan lio ah hin Chin Chin Hills Regulation an rak kan ukmi hi atu hi Nagaland, Mizoram, Chin State kan si. Nagaland cu atu ah hin 6000 square miles si. 6041 miles si square miles. Atu ah ni million pahnih an um milu. Ruat hmanh 6000 square miles lawng si minung million pahnih an um. Ve Mizoram square miles 8000 lawng um. An population 1 million si. Kannih atu i Chin State a hangmi hi khuanghak Chin State hi tuah nga ting lawng si cu. Nga ting lawng simi cu half million mu. Half million si. Nagaland le Mizoram 6,000 le 8,000 1,000 14,000 square miles. Kannih Chinram lawng 14,000 square miles. Kanmah anmah nak anmah pahnih nak double kan si ko nain khan kan si ko nain letluk in population kan thlau cu. Cucaah kanmah kan ram kha a sifah ca a sifah tuk ca minung kha kan kal kho lo i annih kha ve India kuttang an um ca kha an ṭha deuh i population a let in kan tei cu. Hmailei zong zeitluk in kan population a ṭhan lai ti kan thei lo mu. Sinan Laimi vialte tu ah Arakan ram ah Chin, Chin Affairs Minister kan ngei, Magway ah Chin Affairs Minister kan ngei, Pako zong nih kum ah khan Chin Affairs Minister ngei in zal caah ve Hakha lam zo hon rak piak kha mu. Rangoon zong cuan tuah Laimi hi ve Chin Affairs Minister hi pali panga ngei a ngei khomi kan si. Khi vialte population kan phone ahcun ve a tlawm bik 2 million tal kan si ve lai cu mu. Asun kanmah kha zeihmanh ve kan ṭhan lo kan ṭhan lo lawng si loin Ve kan kan ṭhan lo nak ding kha han a ṭak a tam tuk caah hitin zeilo kan chia i mah kan sifah le kan kan retheihmi hi sersan an hman chinchin i Christmas tuan an kan an kan hman chinchin cu hi cu si ca cun fel kan rak um lo ruang ah hin zeitluk in kan fah ti hi mah khi Chinlung e cian pe kan ṭil ṭha nan rel siat mah khi zeitin kan sung ning ta chun tangah ve Kachin pyine cu anmah Kachin budget state Kachin state budget an ngei Shan state budget an ngei Kaya state kan ngei kannih cu Chin ta tain cu atu tiang Chin state budget ti khin kan ngei lem lo cu mu anmah Kawlram i Kawlram minister ministry education ministry vuanci pa nih Kawlram Laitlang ministry kha a tlaih anmah i education minister ca education ministry ca an hmuhmi budget kha Chin education ah tlawmpal hi kan cheuh kan hman dih lo cuma kha Kawlram a kir ṭhan cu bantuk cuti kan hman dih lo budget khi anmah sin kir lengmang kum tin te hlan lio lam phan sei a ṭhat lo caah a cheng hmin budget Laitlang a phan lo June July hrawng ah a phan i September budget dih mu July August September ah cun zeitik hmanh ah budget hman khawhnak um lo ca zap dih a kir lengmang ko Chinlung e cian pe U Lian Hmung nih a ṭialmi ṭha tein nan rel ahcun mah mah khi zeitluk in dah kum 70 chung lai mi zeitluk in kan budget vialte a kir dih le kan sungh timi khi ngaihchia awk ngai khi si. Kan hmuh sawhsawh lawng in a dih lo kan nih cu. Democracy lawnglawng kan rak um pe kan rotate ti lo cu. Cuan ve pine dang federal federal khan kan um hrimhrim ka hau. Hlan lio COCC rian kan rak ṭuannak tampi kha a um i mah kong ah khan tampi ruahnak zong na rak pek hna ti hna kan theih tikah mah kong he pehtlai in cun hmailei kong ah hin teh biaknak zeitluk in dah miphun a kan fun timi te mu. Mi tampi nih cun an rak an rat thiam ngam ka thei lo. Biaknak timi hi ve si. Kan thi hnu ah Thi hnu kong khi rak si mu. Laimi vialte, tu Chin timi vialte hi mithi khua kan ngei. Naga Konzak Konzak Naga nih khin mithi khua Zinbu an ti. Mizo nih Pialral an ti. Kanmah Hakha nih mithi khua kan ti. Tidim misi khua an ti mu. Cun Mindat hi Mche khua an ti. Paletwa zong mithi khua an ngei lai. Matupi zong mithi khua an ngei lai. Mah mithi khua kan kan thi hnu kan thlarau umnak um ti kan kan zum mu. Cucaah kanmah vialte atu Chin ah rak i timi vialte hi mithi khua kan zumh tikah missionary an rat tikah thi hnu ah vancung khua um an ti. Thi hnu ah vancung vancung khua thlarau umnak um kan ti. Kannih nih thi hnu ah thlarau umnak mithi khua um kan ti. Mah kha mithi khua le vancung khua kha aa lo. Cutikah missionary an rat an rat tikah vancung khua kong an chim tikah eh ve mithi khua ti hi bantuk a si ti kha kannih nih kan i cawn khawh mu. Kawl nih nih cawn khawh. Kawl cu thi hnu ah saram ma kan can ma zei ma ti khi tante a lei cu an thluak chung khin thi hnu ah minung thlarau um kho timi khan ni khi ruahnak an um lo ma cun Khrihfa an lut kho lo. Kannih cu thi hnu ah mithi khua um kan ti tik khan mithi khua le vancung khua kha a ruahnak ah khah caan Khrihfa kan a rak luh ding chikkhat te ah fawi ding kan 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 leh khan cu. Cucaah Laimi hrihruai vialte Nagaland he Mizoram he Laitlang ram he Khrihfa majority kan simi hi hlan lio i mithi khua kan ngeihmi ruang a rak si. Mah mithi khua kan rak ngeihmi mithi khua kan ngeihnak sullam vialte kha a rei kha kan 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 zin ce hmu a khah mu. Kan zin ce hmu a khah tikah mithi khua timi kan zin ce hmu a khahter caah Mirang an rat tikah Kawlram an lak. Mah hi Kawl miphun ram ka lakmi tiah ramri ser. Chinram a lak, Chinram lak mah hi Kawl he aa lo lomi Chinram ka lakmi si tiah ramri ser, ramri tuah mu, boundary tuah mu. Kachin ram ka lakmi tiah boundary tuah. Chinram ka lakmi boundary tuah. Mah boundary Mirang nih a tuahmi vialte kha demarcate a tuah dih, ramri suai dih mu. Mah ramri suai dihmi kha Panglong ah mah hi Kawlram si, mah hi Chinram si ti kha a pian hlan kan i pawmpiak mu, kan i pawmpi mu. Cucaah cun ram Chin ramri Kachin ramri Chin ramri timi Mirang nih ve a tam bik cu Mirang nih ramri a rak sermi kha kan rinmi si. Panglong ah kan hnatlaknak kan tuah. Cucan Panglong agreement hi biapi tuk si. Panglong agreement hi kan hlonh si ahcun kan ramri kha Kawl nih anmah mi tam deuh an duhnak si lai an duh paoh khan ramri khan kan en khawh. Tu hmanh kan en cu mu. Cu si caah ve mah kha ve kan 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 biaknak kan biaknak in Khrihfa kan i thleng i mah kan biaknak nih mah kan biaknak kan zincem a khahter i mah zincem ummi mah aa khatmi zincem kan hmuh kan umnak vialte kha miphun ram ah ramri mirang nih tuah mah kan i a hnih ti mah kan kan peuh pek an hin ah pi ne ve si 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 ko si kong hi cu keimah thlang le tlang ah sin ka rak ruan i Mindat kan um tikah hin Mindat meo pawl i Khrihfa bu pawl nih khin khuate ah gospel dream an kal khuate ah evangelist tazan va hot mah tikah cun ve kha Mindat pawl kha Khrihfa lu an rak duh tuk Mindat pawl kha Khrihfa lu an rak duh tuk i evangelist an phak tikah siseh Gospel team an phak tikah siseh Khrihfa kan lut an ti cazin kha an khuapi in an i pe. Khrihfa kan si an ti. Asinain gospel team le evangelist pawl an um chung kha cu Khrihfa kan si an ti. Phungchim thlacam thlacam an thiamter kho hna lo, manh hna lo. Hlasak an thiamter manh hna lo. Pum i hruai ding an thiamter manh hna lo. Cu tikah cun mah pathum an tuah kho lo ti khan cun Evangelist le gospel cu an kal hnu khan an rawk ṭhan lengmang. Mah kha kan hmuh tik khan keimah le U Hrang Tim ka ZBC Hrang Tim hi hawikom kan si. Amah Bible sianginn ah a kal, keimah university ka kal ah hin Kalewa in Kalewa in Kale ve Mungzua khin Mandalay khin Mandalay tiang khi ve in Rangoon khin kan kal ṭi tawn. Tilawng le tlanglawng in kan kal ṭi tawn i kan i thei. Mah mah tikah cun kum saupi anih Bible graduate a ṭuan i ZBC GS ṭuan. Kei kha ka chuak i ve ah ve ka kai sin cu ka hung ṭuan. Paletwa kan i tong hna. Mah lio cun ZBC nih atu i pa hrang ve Naypyidaw i ve ah pastor ṭuanmi pa hrang khi inn nih ZBC nih Paletwa missionary an rak thlah. Pa hrang inn ah cun Hrang Tum Hoi kan i tong. Mah keimah nih ah ve Thlanglei Laitlang ah hin ZBC nih rianrang in Khrihfa missionary nan thlah hna lo ahcun ne nan thlah hna lo ahcun denomination Khrihfa denomination dang an lut lai Bodaba zong an ra lai zeitik hmanh ve ah Palivan khi kanmah Baptist hi ve ah nan um kho kan um kho lai lo budang kan tei lai cun rianrang in missionary nan rak thlah hna ahcun a ṭha lai ee tiah ka ti. Amah nih ah ve ah Bible siang kaimi tlawm tuk kan ngei chaklei Laitlang hmanh ah Khrihfa pastor ṭuan ding an um lo. Cucaah cun Khrihfa pastor Bible cawng tam deuh tam deuh an vun um tikah cun kan thlah ko lai ee a ti. Keimah nih ah mah ti sin a rau tuk cang lai. Thlanglei tlang an herhmi cu hlasak thiam, thlacam thiam, pumhruai thiam, Khrihfa i zohkhenhnak lunghu ye ti bantuk lawng a herhmi si. Chaklei tlang ah mi kip nih thlan cam thiam, mi kip nih thlan sak thiam, mi kip nih pum an hruai thiam. Cucaah cun ve Bible ca cawn a hau lo. Mah pathum cu an um hnawh hna lai, an cawnpi hna ma an rawk ti lai lo tiah ka ti. Convince ka tuah mah ca cun mah ve ah Bible cacawng lomi rak thlah hna u. Ziaza ṭhami rak thlah hna u lam ahcun a ṭha ko lai ka ti. Convince ka tuah. Mah tikah cun Bible cacawng lo ka tampi recruit an tuah hna i kum khat zakhat lengmang si zio si an rak thlah tik hna ahcun cucun an um hnaw hna i Khrihfa kha a karh colh ko. I mah tikah mah lio khan Baptist cu an thi thlarau thi an si. Cucaah cun ve an thi an ti. ZBC General Secretary U Ton Bil budang ah ṭhial. ZBC U Thang Hup si rua ka ti budang ah ṭhial ve. Cuticun Khrihfabu kha aa hnin Baptist Khrihfabu kha aa hnin cang. Aa hnin tuk cang. I CCOC um tik kha vun um tik khan denomination dang nih ZBC tluk khan missionary kha zakhat zakhat ti bantuk khan an thlah kho ti lo. Cun ve ve kha ZBC kha hnu ahcun a hung ka a hung kau ṭhan CCO si thawng in ZBC kha a fek Baptist kha a fek ṭhan. Cun CCO si ummi hi Khrihfa karnak lawng si loin ve zong Baptist a feh a fehfuannak zong ah a cangmi si. Recreation Act timi hlan lio kan rak ngeimi hi Chin Act kan ti lai ti an rih maw hman awk tui an hman pa lamang ko i Si. I pakhat mah hi ah van pehtlaih colhmi cu Pu Param kong hi si. Hlan lio Pu Param zeitindah umtu ning si i atu le Pu Param an neihmi khi an rih maw timi te na hmuh ning maw? Oh, si. Vei ah Chin Hills Regulation, Chin Special Division Act ti hi mi hi Chin Hills Regulation khi amendment an tuahmi a si. Chin Hills Regulation cu hlan lio i Laimi bawi, bawi uknak phung si. Mirang hi an hung kai i Laitlang ah cu ralkap nih an lak ko. Asinain myo khi khuapi khi uknak hmun ser awk khi an ti kho lo. Laimi nih khan thli te an kah lengmang. Ve sarem in thil an tuah kho lo. Cu tikah cun mah karlak ah cun Mirang nih an vun i kenmi ralkap pawl kha typhoid an zaw, raifan an zaw, a cheu kha ral an tu kho lo tiin an kuat ṭhan hna, cheu an thi ti bantuk khan ralkap tha kha zor ngai. Ralkap tha a zor tik ah khan Mirang kha ce kan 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 ve lai lo kan te kho hna lo ti kha an ruah. Mah ca cun ve kha Laimi Lai bawi pawl kha kha si ahcun remnak kan tuah lai ti an ti hna. Remnak kan tuah lai timi an ti hna kha zeidah ti dah ve kan i rem lai kan i rem tikah nanmah bawi vialte nan bawi sining kan in bawm hna. Nan ukmi khua le ram zong kan in bawm hna. Cule nan bawi pawl kha nan uk ti hna michia nan uk khawhnak hna hnga Mirang nih kan in ṭanpi hna lai an ti. Cule nan ramri hi ramleng mi nan ram chung an luh lo nakhnga nan ramri kan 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 in kan in kan himpiak hna lai an ti. Cu tikah cun ve bawi vialte khan bawi ning in ram an ngeimi an ram ngei ning in Laiphung Laimi phung kha ve record an tuah i Chin Hill Regulation an pass mi si ko cu mu. Khan Mirang uk chung vialte 48 hlan chung vialte Chin Hill Regulation an kan uk. I Chin Hill Regulation nih a ukmi hi Nagaland, tu Nagaland, Mizoram, Chin State pathum si. Kan Chin includes Lusai, Kuki, Naga, any person who practice Chin culture and language are all Chins ti khan interpret an tuah mu. I ma ca khan ve Mirang ukhlan vialte bawi uknak phung cu si ma cu independent kan vun hmuh cangka Chin Myota a simi hi michia vialte kha bawi ah an cawisan hna. Bawi khan mah ning si. Michia nih democracy ah vote pakhat an ngei, bawi zong nih vote khat an ngei. Bawi hlan lio in khua kong ram kong ceihnak nawl an rak ngei ca vote a rak hmu cia men si. Michia hlan lio vote an ngei lo. Chin Myoda nih a si tik khan michia vialte kha bawi an ṭin hna i atu ah michia timi khi bia nan thei ti lo michia ti michia lu ṭang sa um ti lo kan zapi bawi kan si dih cang. Hakha holh ah hin a fiang ngai. Michia um ti lomi khi Chin Myota nih i ani tin si. Hi chan Chin, Chin Hill Regulation kha uh, invent kan hmuh tikah Chin Special Division Act in an, an ṭialmi si. Ima kha ve hlan lio i bawi ramuk bawi ca khan ve sakal chairman nih a san ṭhu. Khuachung bawi ca khan Yuatucin a san ṭhu. Hlan lio ahcun Aibur khua bawi, Leitak khua bawi ti khin um lo. Aibur bawi, Leitak bawi ti khi. Bawi an seng, bawi fa khi bawi vialte an a ti hmanh an pio dih hna. Bawi fa pakhat si ahcun mah bawi kha karang va kal tikah khin usan pek ngai lai. Anih bawi fa si te oh mah mun si te tha te an rak zohkhenh lai. Khi man bawi le bawi vialte kha ve an rak ti hmanh an rak i pio dih. Cun mah kha bawi uknak phung si ve cu. Hlan lio i kan pu kan pa an i uknak phung kha Chin Hill Regulation an rak an rak ṭialmi Mirang an ṭial ni record an tuah i mah kha Chin Hill Regulation an rak tuahmi a si. Cule kan nan ramri kan in venhim pi hna lai an timi cu Chinram leng mi ho miphun paoh an luh ah khan Chinram chungah ma suai ma piang na PC ram an ngei kho lo, inn an ngei kho lo, vawlei an ngei kho lo. Mah cu kannih cu kan pale nih an rak theih lo caah mah zeitik kawh Laitlang kan ngei lo. Nagaland le Mizoram atu tiang kan ngei. Mizoram mi ram a si lomi Mizoram chung ummi um lomi nih Mizoram chungah inn an ngei kho lo, lo an ngei kho lo, vawlei an ngei kho lo. Mu atu kan kan ngei lo caah ṭhei pakhat nih Laitlang pumpuluk khi a cawk khawh cu mu. An si kho lo, ahohmanh an cawk kho lo. Ramleng nih Mizoram le Mizoram le Nagaland an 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 ngei ko maw tu an nih an ve si. Ca kanmah zong tu ah hlan lio kan ngeihmi kha tu ah constitution ve tikah hin tha ten Kawlram hi ve ding ve ding kan si. Cu caan mah kha hlan lio i ram kan ngeih ning kha ve Chin Special Region ah hin an ṭhial an vemi cu Hlanlio ram uk bawi kha chairman a san ṭhu. Hlanlio bawi kha khuachung bawi kha bia Joduci an thlen a dang pawl cu hlanlio ning in si. Ni tiang kan hman zeicah kan hman ti khi family loan kan hman tu Chin Special Division Act mu ṭhit umnak le roconak khin kan hman. Ima cu family law ka si ca cun atu ah hin ram hi Laimi nih ram kan ngeihmi hi lo nga lawng an ngeih si. Laimi nih ram kan ngei, lopil kan ngei, lobung kan ngei mu. Lopil, lopil timi cu kum khat ah khua khat nih a tlakmi kha lopil khat an ti. Mah lopil cu lopil kha ram ngei pa nih lo ngah khawh a vawlei khi ngei lo, lo nga lawng khawh, lo nga lawng si, lo ngah khawh lai. Lopil chungah lobung um, mah lobung kha cu ahohmanh nih ram ngei pa zong nih ka ram chung lobung na ngei kho lo tiah an ti kho lo. Lo nga lawng khawh hna le ama sign lo. Cun mah khi kan lobung vialte tu ṭha tein mi tain sin ah mai kan lo kan lo ri si ma kan lo ri ti ti khawh ahcun atu ah hin hmapung tin khawh si rak kan tah piak ti khawh si. Cu ram tu khu cu ram kan ngei timi khu cu vawlei khan ngei lo. Ve a ram in lo an thlawh tikah a chuakmi lo nga lawng an khawh lai. Kong kha an nei zeitindah neih thai khawhnak ngeih zeitindah Oh, an ram chungah lo a thlomi nih ve lo nga an pek lo nga an pek lai si ko lai. Mah lo thlo lo pil chungah lo bung ngeimi kha lo bung ngei pa kha ram ngei pa nih a ṭhawl kho lo. Amah pupa a rak ngeimi si. Lo bung kha a fek deuh. Lo ram kha cu ve lo an thlawh tik i an hmuhmi lawng khi ve ah lo khat ah thlam khat ah ve rel khat rel hnih ti bantuk an khawl le cu si ko. Mah cu unu ve nih U Ne Win nih ram vialte ka teng dih. Ati party sin si cu communist sin bantuk si mu ka teng ti ram ka teng ti tu Ne Win um ti lo democracy ram si ti ka khan mah tengmi kha a ṭih a ṭih si kho ti lo. Cun hlan lio an ngeihmi kha hlan lio an ngeihmi khi si ko. Hlan lio an ngeihmi khan claim khawh ko. Sarai Satan kha an ngeih hau. Hlan lio Sarai Satan timi cu an rak ngei lo i hmapung an rak ngei lo i cu atu ah hin a themi nih anmah ram kha tuah i ve hi vial kan ram si an ti lai maka mah an ram chung i lo tuahmi hna pawl kha lo nga an khawh hna lai. Lawng si a ram kha na ngeih kho lo. Cu an huhak ahcun ma cu an ram kha si ahcun tete an piah hau cu mu. Tete an piah hau ma cun ma cun si ti tete kha a ngei tu mu. A anmah hi ram ngei si keimah kanmah kha mah lio cun lo kan rak kan rak tla i annih kha lo ah kan pek ti bantuk khi um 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 lai mu. Refugee chuah ah khan hmasa lei a kal ah khan a va cang ve. Refugee atu lio nan dirhmun le hmailei Chinram tummer ṭhannak caah zeitluk in dah kan biapit, zeitin dah kan cawlcangh awk si ti ruahnak pek duhmi na ngei maw? Refugee hi ve CNF rak cawlcanghnak hi kanmah Zophei tlang hrawng, Matu hrawng ve bik kan rak si i tuan sin ve ah refugee an lo refugee an Malaysia an kal tik lama le hawi lama lo rualchan cu kan va kal mu. Kuala Lumpur i an um tik zong khin Kuala Lumpur amah le hawi cio an va kal mu. Senthang nih Senthang an panh hna. Lautu le Lautu an hman hna. Zophei Zophei an panh hna ti bantuk hin um mu mah le khua cio khan va panh hna mu. Kan an tik i Malaysia an um tik khin hlan ah hin a rak ṭha ngai. San chikkhat te kha si tiah hu chan ah dik si ve Hakha lei kha tlawmpal te ve khuasual deuh an rak um rua. Thlanglei tlang pawl kha Laimi na si maw na si ka si ka si Hakha na thiam ka thiam lo Laimi na si lo ti bantuk an rak thiam mi hna kha vialte kha ramkip an phanh te khan khawng mah le khua le ram cu khawng sawm si. Cu Hakha le Thantlang khi atu khin a min a tla ngai. A min tla ngai anmah ti zumh trust kan ve lo tuah hin zei si tiah tlang tlangcung miphun vialte nih Kawl cung kan cinat lo bantukin Hakha Thantlang cung hin Lai vialte an cinat lo phung khi um. Cule kanmah Thantlang Hakha hi ve thil an an lung nih ṭha lo. Atu nin zong ka ti kha Tawngcawk lai in committee i phuai selaw CNF CR kan RC kan ti ma regional committee i phuai selaw ṭha lai kan ti mi kha pe zong hin Washington DC pa hin Zotung te hna Mara te hna Lau te tampi an um ko. Khi khika khongsong simi kha Thantlang lei lawng tan si te khan an va tla thiam lo. A zum lo khat lei zong an rak zum hna lo. Cuticun a karh lo ning khi si. A ṭawngcaw te ṭawngtaw kan tuah atu nak a kau deuh lai sinain one thing cu kanmah a cheu hi khi kanmah Hakha Thantlang le tlawmpal te cu kan ruahnak hi a ve deuh kan conservative deuh mu kanmah holh holh lomi khi cu an kong kan theih ti hna ti bantuk khin um caah kha Hakha Thantlang tampi kan i remh hau. Atu Chinram i pengtlang cio le kanmah le tlang hoih in Laimi a Zomi a mi a Chu ti bantuk min kan hmanmi kong le Chin kong Mah hi cu mu mah hi cu ve si kanmah le holh ngeih si Hakha nih Laimi kan timi Chin si ko Tidim nih Zomi an Chin hi si ko Ve nih Mindat nih Chohon te Chin ti si ko. Kanmah holh kan kanmah holh in kan miphun kan kawh ning si. Tahchunhnak ah Kawlram cu Kawl kan timi cu Kawl nih anmah kanmah Laimi ahcun Kawlram kan ti ahcun kanmah holh si cu mu. Kanmah holh in Kawl kha Kawl kan ti hna cu. Anmah Kawl nih cun Kawl an i ti lo cu. Sin kanmah nih kan holh ah khan Kawl kan ti. Ve Kawlram nih Thailand cu Yodia an ti. Mu. Anmah Thailand an theih thei lo kha biapi si ti lo. Kanmah kan holh kan kan kawhnak hi si mu. Tahchunhnak ah Tidim nih caw cu bawng an ti, bawng an ti. Kanmah nih caw kan ti. Tidim holh kan holh ahcun bawng kan ti. Hakha kan holh caw kan ti, caw kan ti. Khi bantuk he hin aa khat ko ma cu a tliang a tliang ko lo ma. Mah bantuk hi si ko. Kanmah kan kawhnak cio khi si ko. Kan ngei mu. Khuatlang timi hi atu ka chim bantuk cun hlan lio i ve ram uk bawi nih a rak ukmi hna ram uk bawi ne ah khan ve chairman an rak tuah mu. Chairman uk kha Laitlang chung hin khi amah le a dialect te mu ri te khin ve sakal tai ne an rak tuah. Kanmah Thantlang i tu i Tawngcaw bawlung timi khi hlan lio i kanmah i tai ne kan rak tuah ning si. Zophei tai ne, Lautu tai ne, Mara tai ne, Khuahring tlang tai ne, Vanzang tlang tai ne, Vailam tlang tai ne, kan timi vial khi tai ne min tai ne min si. Miphun min si lo. Lautu zong miphun min si lo, Zophei zong miphun min si lo. Khi kawhnak ca hmun khua Khua khi tahchunhnak ah Leitak phun kan ti Leitak cu khua min si cu mu phun kan ti kho lo. Hnaring khua si Hnaring phun kan ti kho lo. Khua min le miphun min kha aa dang. Miphun min cu thin kalmi si. Khua min cu hmunhma min si. Mu tahchung ah Cirang Cirang cu hlan ah Hautheng an rak um. Cun Cirang cu a vawlei a vawlei kha Cirang Hautheng an kal zong ah Cirang cu a hmun ning maw tuah Zophei khi Zophei mi um ti hlah usila midang rak um hna Zophei ṭhiam cu ko lai vawlei min si. A khua min si. Cun ma a khua min le thin kalmi kha Zathang si ahcun Zathang thin descendants si cu mu thin a rami si. Khua min le tlang min cu thin a kalmi si lo. Hmunhma min si. Hmunhma min le miphun min. Miphun min thin kalmi le vawlei in kalmi si. Ca dang ngai ma khi ve Zophei zong miphun si lo Lau tu zong miphun an ti zong ah ve a si kho lomi an timi si. Ve ah Mara zong khi miphun si lo khuatlang min pe si ko cu. Kan zapi in Laimi kan si ko. Mara zong Laimi an si ko an ve khi a hnu ah Ocho i caah min kha an binh sawhsawh mi si. Hakha hi zeitindah myo Chinpi ne myotaw kan ngahmi si na kan chim kho hnga maw? Si. Independent kan hmuh hnu in Chin Ministry cu a um i mah Chin Ministry cu Rangoon ah a um. Chin Ministry, Chin Affairs Minister zung cu Laitlang a kan uktu bik si. I Falam ah hin commissioner an chiah. Zeicah Rangoon kha Rangoon i Chin Ministry nih khan Laitlang uknak a tlaih khawh dih lo caah Falam ah khan commission an chiah. Falam i commission an chiahmi cu district district commissioner um caah ve kha district commissioner nih commissioner pa hi bawm kho seh tiah an rak chiahmi a si. Vomtu Mong nih hin first time i interim in Chin minister a ṭuanmi Vomtu Mong nih hin Laitlang ah hin via Chin myo cu Laitlang ah laifang um um a ṭha ti a rak chim bal mu. A rak chim bal caah tu din lau pa khi myo ca an rak vah. An rak vah i asinain mah kha ve Vumdumong kha ve a sung. Ruaikaw a sung i Vumdumong a kai ti lo. Cu tikah U Za kha a kai, U Za kai tik khan khuaman deuh hnahnawhnak a duh lo caah amah ning khan a um i Dinlauh pa cu an vahmi cu zeihmanh um ti lo. I mah kha si tik khan an hnu ah U Ne Win nih 1962 aana a ting tikah hin tlangcung pawl hi atu bantukin Rangoon ah ministry a um dih si ahcun anmah mah ve hmunkhat zu an ngei sila hei ti phun khi si lai dah tiah ka ruah mu. Mah ruang cun Shan State Ministry kha Shan State Office kha ve ah Secretary kha Tawngzi ṭhial, Kachin Myitkyina ṭhial, Karen Phan a ṭhial, Mon Mawlmei a ṭhial, ve Arka Arka Rakhine Sittwe a ṭhial. Chin cu Falam pei ṭhial awk si cu a ṭhial lo ta. Kalaymyo a ṭhial. Cutikah Laitlang uknak a sang bikmi cu Rangoon in Kalaymyo an ṭhial. Falam si lo. Falam ah Chin Ministry um bal lo. Cucaah Chin Ministry um bal lo caah Falam kha ve Chin lo tiin chim awk a har ngai. Hicah Mangki nih cun zeizong te uk lo cu dah Mangki a cungah pe ve Chin Chin Minister Chin Affairs Minister cu um cu. Mangki nak Chin Affairs Minister cu a san deuh cu ta mu. Cun Falam ah hin Myodaw tiin Lairam uknak zung nganpi hi a um bal lo. Ne Win nih Falam ah ṭhial awk si ko nak khan a ṭhial lo. A hmun ṭhat lo caah si lai dah ka ti. Mah cun Falam ah Kalaymyo a ṭhial. Kalaymyo nih Kalaymyo ah Chin Affairs Minister Chin Usi zung um ahcun Kalaymyo hi bia Laitlang an tel sual an ti caah sanda an piah. Sanda an piah tikah khan kanmah kan theih ning si ahcun U Van Kulh zong nih chim ning si ahcun bia Chin Usi kha Falam in U Tin Zam, Tidim in U Put Pa, U Sawn Khua Lian, Mindat in U Vum Tu Ha Sing pali an si. Hakha in um lo, Paletwa in um lo, Mu Mindat cun ve cu um um ta sing cu um. Matupi in um lo mu. Matupi le Hakha le Paletwa nih ve Chin Usi ah kawzle kan ngei lo. Anmah Tidim in Putpa Son Khua Lian, Tinzam, thlanglei in Vumtu Ha Seng pali lawng an si. I mah mah pali mah pali kha au hna i kha Kalaymyo nih Chin Usi zung hi paleo um an duh ti lo khoika dah kan ṭhial lai tiah hal tik hna ah a cheu nih kan kawl hrawng an ti. Kawlram ṭhiam si. Cheu nih Kalaymyo pawngkam an ti ṭhan. Asinain Vumtu Ha Sing nih hin aa thawh i a Laitlang a laifang cu bik cu Hakha si ko tiah a rak ti. I Hakha Hakha si awk si a ti ti si. I mah kha a dang pathum hna nih khin an let ti lo. Zeihmanh chim ngam ti lo. Cucaan Ne Win nih sia cun Hakha siseh tiah a ti. Hakha Hakha khan Chin Chin Usi zung um ong in Ne Win order pek. Asinain an i ṭhial duh lo. An i ṭhial duh lo tikah khan inn um lo zei lo ti ka si tikah khan Mandalay ah Naomi Taing U Lun Tin um ma U Lun Tin nih kha si ve U Lun Tin kuta ve hi U Van Kulh hi Naomi Taing si thana cho i ve bawmtu si. Kan ti lai mu a min kha um ko nain ka philh. Mah cu si caan U Lun Tin kha sia nangmah va kal tu na si dah ti U Van Kulh Hakha vialte kha va hi kha ka hin zung ṭhial awk si nan inn zawn u law hlan hlan dih hna an ti ma ti ka cun lem Chin U Si zung kha Hakha an ṭhial i ṭhana vialte khi mi inn kip kha signboard an tar cu ṭhana cu ṭha cu ṭha ta Hakha nih khan inn khan anmah kha inn dang hmun dang te an um i an inn vialte khan an lawn an hlan dih hna. Mah hnu khan kanmah kan theihnak Chin atu Chin Secretariat khi sau budget tla ko cun an khiah tin kan theih mu an sa lo i atu ve khi u hung ngai um sungah atu ka hung tla a sak khi si ma khi u hung ngai rak um hlah selaw mah zong kan sa hnga maw ti cheu nih an dap a dap fung ngai si mu. Cun cun ummi cun atu khi cu atu zong hi zeitik hmanh ah an dai lai lo khi ti ve. Hakha le Falam cu khuakhat ah a si ko ding si. An karlak hi ve inn hmun thawnnak a ṭha ngai ko i hmailei cun meng 40 le meng li meng 40 meng nga cu New Delhi te hna, Washington DC te hna khi mi a ce vun 45 si cu mu. Atu Aibur in Hakha cu zing ah zingpum kan tan khawh cu mu. Suimilam pahnih pathum lawng ra. Cun si ko cun mah khi Pu Ral Hmung hi cu ve si. Pu Ral Hmung nih hin ve ah amah nawlpi in ve ah Falam i Mangki zung hi Hakha file a ṭhial. I mah kha hi bantuk ṭhialnak kong cu cabinet i ceih awk si. Cabinet ceih loin amah nawl ṭhial. Mah cu Ne Win nih aa thawh i zeicah cabinet ceih lo nangmah nawl na ṭhial. Ve Falam Falam Zipeng zung Hakha Falam Mangki zung Hakha na ṭhialnak order na chuah na zoh na zoh ting lai maw nangmah na na chuak lai ti. Ngaite cu a ve zong ah order chuah a zoh ting zong a phuah thiam ding si mathu bu si mu ca dah cabinet nawl lo tuahmi cu si mu mah ti khan a keimah ka chuak lai ti amah chuak ima cun file an file an rak thiam cu Falam a kir ṭhan ko ima kha a si kho lomi a rak tuahmi si. Ima kha bian ko ima ma kha si tu i Chin Usi Hakha ṭhialnak zeihmanh a sign lo. I pakhat cu a si khomi cu Ne Win nih mah kha pe nih Ralhmung nih zeicahdah mah khan a rak tuah timi kha Hakha le Falam zohchun awk mu lehla ṭi awk ah a rak ruah khawh men. Amah Ne Win zong 1953 hrawng ah hin Hakha rak phan. Hi a hmunhma cu Hakha le Falam dah a thla ngai cu mu. Chin party zong hi anmah myo nih mandate khi an ngai i Pahu lei nih khan candidate thimnak kong zong ah nawl an nei lo cu. Tuantuk hi teh a ṭha maw zeitindah na hmuh ning si? Aw vei cu ngaite cun vei nih committee thim ding si lo. Party luh timi hi vei nomination ca a si. Anmah party cio anmah party cio khan anmah party chungah aman in a ṭha bik lai timi khan thim lai i thimpiak an i zuam tikah cun ve kha anmah party, party an thimmi nak tha zong khan ve midang party dang a fit deuhmi an hmuh hna ahcun a dang kha an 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 pek ko hna. No, party luh timi a sullam cu nomination kan keimah kaa telnak party chung mi ṭha bik thim hna si ti khi si. Cucu America i ve an kal ning si. Sinan kanmah ram ah hin a simi cu kanmah ram i simi cu party si le party sung sin aa piang tik ah khin mah kha phundang phundang cu um ve party ta party sin kan kan duhmi si lo i party sung kan duh democracy duhmi cu party sung kha khan nomination kha party thu ah khan tuah i mah party thu nan ṭinmi kha ve thimnak a telter ding si sinan kanmah lio ah khan cucun um lo committee nih khan thim hna i committee nih anmah committee voice in anmah anmah chung kan hi anmah hmuh khawhnak kan ti khi a dik lomi si. Party thu vialte khan hal hna mah chung khan nan duhmi hon nan hmuh lai nan ti man cu me peu ti ma cu anmah nan pek i me a tam bik hmuhmi kha parliament thim thimpi i zuamter awk si ma cu a lam cu si. Laimi lak i a ṭha ngaimi cu kanmah kanmah hi kan holh te hna le kan nunning a pelpawi te aa dangmi hi a ummi mah hi ve kan i dannak hi pakhat le kan le tahchunhnak ah Matupi Paletwa holh a nang ko nain Laimi tiah kan i thei mu. Holh a dan ko bu ah Laimi si tiah kan i hawikom kan i daw ngai cu mu. Laimi min khan mu cucan mah hi ve ah holh a danmi te hna ve te hna hi biapi i ṭhennak phun a ruah loin Mirang holh ah hin variety is the spice of life an ti. Dannak hi ve ah nunnak mi nunnak ah nuamhtertu bik hnangamter hnangamnak a petu bik ti si. Vawleicung hi zan um lo chun lawng te kan neng lai cu mu. Vawleicung hi tlang um loin rawn lawng te kan neng lai cu mu. Variety khi lai minung nunnak nih variety khi duh cu mu. Cun kan nih hi Laimi hi Laimi le Naga hi kan hawl a dang i kan i daw ngai cu mu. Cun variety is the spice of life timi hi kan theih awk ngai si. Kanmah CNF zong siseh, kadang Laimi lak zong siseh, mah hi kan holh kan bia kan i danmi hna kan i dannak si ti i ti khi kan atu Kawl nih Kawl a ser kan duh tik kan duh tik an kan duh ruangah kan miphun hlawh an kan zolh kan ti kan doh hna cu mu kan duh hna lo cu mu khi bantuk kanmah Laimi chung i ve kan i dannak hi kan i khat dih ti awk si tahchunhnak ah ve angki kan kan thil kan ri aa dang ma Laimi lak i thilri aa dangmi paohpaoh hi Laimi ta lawng te si cun keimah hi ve CNF ka rak ṭuan lio ah angki phunphun puan phunphun thlanglei tlangtah thil siseh chaklei Laimi thil siseh a hlei in kan ti mu khi bantuk hi ve ah sungtin par khi a ve ngai Laitlang in nu hni vialte nu thil vialte a ngei dih amah ta ah tuah dih mu Khoika thil aa tuah paoh Laimi thil kaa tuah tin aa zum mu. Khi bantuk idea khi kan ngeih kan ngeih kan ngeih kan ngeih ding khi ka duh ngai si. Cule ve atuan a chia bikmi ṭhalo tein mi nih kan veimi cu Myanmar timi hi si. Myanmar lawng ah za lo Pi Thawng Suh Pi Thawng Suh chim lo in Myanmar lawng kan chim ahcun kanmah kha Kawl ah kan i peih cang. Hlan deuh a nawr tha chan in um lengmang kanmah chan tiang Myanmar timi cu Kawl si ko. History na zoh ahcun Myanmar ti si ko. I Myanmar timi cu Kawl nih Pyosakan an chim tikah Bama tin an au mu. Myanmar timi le Bama timi cu Myanmar cu Zeisaka si, Bama cu Pyosaka si. Zeisaka le Pyosaka cu aa khatmi si. Cucaan Kawl pawl nih tuah ve ve ah Myanmar cu ve Tainta vialte an si Bama cu kanmah Kawl lawng kan si ti an timi khi lungvah lak awk si lo. Bama kan lak zong Myanmar kan lak zong an kan an chungah kan miphun an kan hloh an kan hlohmi khi si. Miphun hlonak ci si ma khi kan theih awk cun aho zong ho zong tuah mi upa pi zong nih ya Myanmar Myanmar ti kan hmang tuk. Chin CNF hrimhrim ah Kawl holh bia chim tikah aho poah zong nih Pi Thawng Suh Myanmar Naingan Mirang holh cun Union of Burma ti kha Union of Burma a sau zong sau ko seh min cu min cu a sau zong ah kan min cu a chim kan au kho ṭung lo mu cucan mah hi Myanmar timi hi kan chim tikah kanmah le kanmah Myanmar lawng kan chim ahcun kanmah kanmah kha Kawl chung kan i peih si ka cun Pi Thawng Su ti chim chin lengmang nihin zong ah a hudik bia chim Myanmar Myanmar ti cu Myanmar pi an ti cu mu Myanmar pi an ti mi khi bia Kawl bantuk kan si ti i ruah i Myanmar ka thiam Kawl holh ka thiam ti phun chim an ruah an ruah cu mu si lo cu mu cun Myanmar ti zeitik hmanh Myanmar lawng chim awk si lo Kawl holh chim ahcun Pi Thawng Su Myanmar Pi Thawng Su Myanmar ti lengmang awk si Ho pon catial zong chim zong Pi Thawng Su Myanmar ti anmah Kawl nih Myanmar vuihra zong an ti ah la hlah usih. Ziah Myanmar ti Pi Thawng Su pe si Pi Thawng Su pe si.